nakalubuan tarandamang tagana ya dalam ngarai alilalari embang sanju baca raya nak nantakana tagade kita tak sesuai baserak juo kasudayo dibuwe kisah dalam salung tasabui kusibulu ayam kisah orang baru matanggo sakit sakit nang kalu lajale kita nasalah paham anak tak mengatakan ayo antara nama-nama lagu rusua pantun maibong ona ambo suraman dendangan ode ula buruanyo laku Joanna anak taniayo kini lah tumbuh apanya salaan antara nama lata dengan bayi pemandangan boleh selalu bantu baru kini tibola dahulu indah bapikiran laba carai mangkota raso
nakalubu antara nama ayat taranang dalam ngarai ari balar rembang sanjung baca rayana rantakana tagade kito ta sasuai basera juwo kasudayo dibuwe kisah dalam salung tasabui kusibulu ayam kisah orang baru matango sakit sakit enang jale kito nan salah paham anak tak mengatani ayo antara nama lagu lagu rusua pantun maibong na ambo surang mandendangan ede ula buru anyo laku Joanna anak tani ayo kini lah tumbuh apanya salan antara nama lata dengan bayi mandendangan bunyi seluang baganto-ganto baru kini tibalah dahulu indah bapikiran laba carai mangkota raso Thank you.